كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Деха хаттар ду. ДӀадоьшу вай хӀара. ТӀаккха один брат в начале своего брака по причине слабости имана общался с другой девушкой. Во. Хотел, чтобы та стала его второй женой и так далее. Но та говорила, что второй не выйдет. Это было несколько лет назад, и брат не помнит, что он тогда говорил. Помнит один момент, что жене сказал, что не хочет её мучить, и лучше будет, если она пойдёт домой. Но с одной стороны не хотел разводиться, а с другой хотел жениться на той. И потом он примерно помнит, что говорил той девушке и двоюродному брату о будущем времени, типа разведусь и так далее. Но не помнит конкретно, говорил ли, что он развёлся. Когда спрашивает двоюродного брата, тот говорит, тоже не помнит. والله أعلم. Сейчас он всё ещё живёт с женой, есть дети. Он покаялся, сделал намерение, что больше никогда не будет говорить слова развода. Но даже если он покаялся, если он тогда сказал слова развода, то развод был. Что делать, если он не помнит, говорил ли вообще, и если говорил, сколько раз говорил и так далее. بارك الله فيكم, къинтӀера довла иштта хаттар дарна. Дуьххьара, нагахь санна, цунна дагадогӀуш дац-кх ша тӀалакъ елла я ца елла, развод елла ша я ца елла. ДагадогӀуш дац-кх цунна. Сомненехь ву-кх иза. ТӀаккха цунна развод лоруш яц. То есть развод ца елча санна кхидӀа Ӏийр ву иза. ХӀунда аьлча вай правила ю фикъхьангахь: اليقين لا يزول بالشك. Убеждённость иза шеконашца дӀайолуш яц. ТӀаккха убеждённость хӀун ю? فالأصل العدم, олу Ӏеламнаха. То есть основа хӀун ю эцу моментехь, цо и тӀалакъ елла ца хилар, иза основа ю. ХӀунда аьлча, لأن اليقين بقاء العصمة فلا يزول بالشك. То есть эцу стеган долахь йисар иза основа ю цунна. ХӀунда аьлча цо зуда ялийна, ялийна шадерг, якъинан цунна зуда ма яй иза. Шеконашца цунна долар йолуш яц, шеконашца развод хуьлуш яц. Цундела никахь ша хила ма еза, шен никахь хила долу иза. ТӀаккха иза шеконашца дӀадолуш дац, ас елира техь развод, тӀаккха йитира техь ша зуда, я ца йитира техь ша зуда бохуша, иштта долу хӀуманца иза дӀадолуш дац никахь. То есть развод хуьлуш яц. Цунна дагада дезаш ду иза. Точно, якъинан, убеждённо, цхьа а шен шек волуш, хӀаъ, делира ша иштта аьлла. ТӀаккха иштта цо деллехьара, иштта цо и развод йинехьара, тӀаккха и развод лорар яра. Цхьазза лорар яра цунна ша масазза аьлла цунна дага ца дагӀахь. Но цунна и даже иза дагадогӀуш ца хилчи, ша йитира техь, я ца йитира техь, и развод елира техь, ша ца елира техь бохуш, и цунна дагадогӀуш ца хилчи, иза развод йоцуш санна лоруш ду. Я яц цигахь. ХӀунда аьлча шеко ю иза. Хьукма, шариӀат хьукм цхьа сацочу хенахь, и зуда йитина, и зуда йитина ю олуш, цигахь убеждённо хӀума хила дезаш ду. Цундела основа иза йитина ца хилар ду, царна убеждённо иза дагадогӀуш царна хӀума дацахь, иза цунна хӀусамнана ю, тӀаккха тӀалакъ лорар яц цигахь, والله تعالى أعلم.